Pauvreté et négligence médicale. Le cas d'Ayesha, 13 ans, et de sa mère Nazmine soulève une vague d'émotions. Oui, toujours là pour toi. Demain, to promet mwa ki enn zour si mo mor, to get to frer bien. Hein? Toujours mama la pou twa. Mo ti baba. Deuxième rencontre hier avec cette famille à la Plaine Verte. Ce triste cas que vous avez suivi sur Top FM et Top TV a bouleversé plus d'un. Top FM et Top TV ont immédiatement déclenché une opération solidarité interne. Nous ne sommes pas restés insensibles au malheur de cette famille. Après avoir recueilli une somme importante à la radio et parmi les auditeurs, l'équipe de Top FM s'est rendue à Plaine Verte une fois de plus. Une deuxième visite pour offrir des denrées alimentaires, des couettes, des vêtements pour la famille. Cette dernière, qui n'avait aucun vêtement neuf pour la fête Eid, était toute joyeuse et émue à la fois. Chers téléspectateurs, mersi zot pe retrouv nou sur Top TV. Kouma zot finn tande, le 28 juin, dan lemision Affaires de cœur de Pamela Patten, ti ena enn zenn demwazel ki'nn telefone o nom de Aisha, ki ena 13 an. Li'nn telefone, ti partisip dan lemision parski li ti pe anvi aport so lexperyans ki ena konsernan kouma pret kas, dimoun pa rande, et cetera. Me swit a sa, Pamela Patten ki'nn poz li kelke kestion, "Be Aisha, 13 an, to pa'nn al lekol?" "Non, mo'nn aret lekol." Kifer to'nn aret lekol? Parski so mama, inn gagn 4 an de sela, inn perdi so lizie, so ti frer, ki ena 4 an, so papa, ki'nn fer loperasion so de bwat zenou, plis so papa enn pansioner, li pe get so papa, so mama, so ti fami. E azordi, lekip de Top FM, nou pa finn res insansib a sa. Lezoditer ki'nn telefonn nou, ladireksion, lezanimater, lezournalis, tou lemonn, administrasion, nou finn met lame ansam pou omwin sa de trwa zour ki pe vini la pou Ramadan, zot kapav fet li bien, zot kapav pas enn tre bon moman. Ce n'est pas tout, Top FM a aussi souhaité entreprendre toutes les démarches nécessaires afin que Nazmine, 37 ans, puisse recouvrer la vue. Zordi avek lekip de Top FM, kouma zot trouve, nou amenn bann danre alimanter, nou amenn bann kouwet, nou amenn enn zoli churidar pou so mama, pou li, so ti frer, nou amenn bann gato, tou sa, sa se enn premie ki nou vinn fer azordi. Deziem parti, se ki Top FM, lekip de Top FM, lekip de Top TV, se ke nou pou fer le maximum pou ki lamama de Aisha retrouv so lavi, retrouv so lizie. Se sa, kan nou pou poz, mo sir, kan nou pou demann Aisha ki rev ki ena, dayer, li ti dir sa lor Top FM, kan nou demann Aisha ki so rev lor Top FM, li dir li anvi trouv so mama, so lizie reouver, be, se seki nou pou fer pou li. De nouveau à l'antenne lors de l'émission du Mid Morning Show avec Pamela Patten, Ayesha a révélé qu'elle se rend de temps en temps à une madrasa pour apprendre l'anglais et le français. Actuellement, elle apprend la broderie. Wi, mo pastan sa. Radio e mo kontan ekout Top FM e sirtou Affaires de cœur. Mo amenn mo mama dan lasal de bin, mo ekip mo mama, mo donn li so dipin, so dite, mo pegn so seve. Me lerla mo fini ek mo mama, mo get mo papa, parey, prepar dipin, dite. Papa, li inpe pansioner e li fer loperasion de bwat zenou. Me papa isi pa kapav lev ase lour, pa kapav mars boukou. Mo get papa, mo get mama e mo ti frer dipin pou al lekol. Mo kit lekol, mo sers lekol, mo kit madrasa, mo sers. Wi, mo mem mo kwi, mo mem mo ekip zot tou dan lakaz. Met enn stop parski mo dir mo bann mis e mo bann profeser, akoz mo mama malad, mo bizin get mo mama, mo pa le personn get mo mama parski sa lavi inn arive la, mo pa tro, mo mem mo get mo mama, e kan mo mama bien, lerla mo pou ale. Voilà. E kan nou pou kas karem, parfwa ena, parfwa pena. Grama, lot zour la, ler nou pe kas karem, pa ti ena nanye, nou kas karem avek enn ver delo, avek enn tam. Me vwala, parfwa li dir pou nou, parfwa li soz. Me kan pena, par exanp, to pena kiksoz pou to kwi, e la to ena to ti frer ki to bizin donn manze, e li pa konpran nanye, lerla ki li manze, si pena nanye ki li pran li manze? Si pena nanye, nou get dan tou, si nou gagn enn dipin rasi, nou rousi li, nou bwar ek delo. Parfwa si pena mem dipin la, nou gagn diri, nou met dan delo disik, e vwala. Anfet, mo mama, mo papa ankouraz mwa toultan. Zot dir mwa, bizin pa dekouraze. E lev nou lame, nou kriye Bondie mem. Me vwala, mo mama, mo papa ankouraz mwa boukou. Zot ankouraz mwa, zame mo dekouraze. Si pena, mo pa pou al tap laport dimoun, mo pa demande pou bann la dir, "Ah, enn sarite", non. Mo pou trase, mo pou gete ki ena. Ki mem dipin, ki mem ninport kwa, mo pou donn mo mama, mo pa pou les zot san manze. Nazmine a remercié l'équipe de Top FM de tout cœur. Comme l'a dit Pamela Patten, cette affaire a eu un impact extraordinaire. Depuis hier, cette famille qui n'avait rien à manger a pu avoir un repas chaud et pourra dormir sur ses deux oreilles. Ki to'nn anvi devenir enn zour, ki to'nn anvi achieve, mo konpran ena to mama, to papa ki la, to ti frer, ki to'nn anvi arive, ki to'nn anvi, ki to rev dan lavi? Enn hôtesse de l'air, me mo pa tro sir, akoz mo pa'nn ase konn lir, e vwala. Vwala, non, be, zisteman, to kone tou bann rev, nou bizin pran kouraz. Me apar sa, ki pou to frer, par exanp, ki to ti anvi ki li vini, to frer? Enn imam. E vwala, toultan mo mama dir li sa kan li ti bien. Toulezour kan li al lekol, mo donn li so benediksion. Mo donn li, mama donn mwa benediksion, li kone valer mama ki ete, mo donn li so benediksion. Toultan mo ti kontan enn zour mo garson vinn enn imam. Mo ti kontan, mo ti fer arive, me selman zame mo pou bes lebra. Mo dir mo tifi, pardonn mwa, ki zordi mo dan enn sitiasion ki mo pa trouve, pa mwa ki lafot. Cette affaire rappelle que l'indifférence tue la société et que seule la solidarité peut nous amener à un lendemain meilleur. Justement, en parlant de solidarité, Aïcha e so fami bizin enn koudme pou ena enn lavi kom tou lemond. Me galoupe al kit bann danre, malerezman pa pou rezoud zot problem. Nou get dan ki kondision zot pe viv. Aïcha ek so fami bizin enn lozman desan pou zot viv. Aïcha so mama pa pe gagn pansion. Lasante so lizie. Samem ki o nivo de Top FM, nou pe pran bann dispozision pou rezoud tou sa. Si ou anvi donn enn koudme, zisteman, lamama d'Aïcha finn ouver enn kont, dayer le nimero ki pe defile oba. Me si ou ena bann lezot don, tout autre type de don ki ou anvi fer, apele nou sur le 213 21 21. 213 21 21. Nou pou gard zot koordone e nou pou kontakte ou kan le bezwin se fait sentir. Top TV, news as it happens. Ce n'est pas tout, Top FM a aussi souhaité entreprendre toutes les démarches nécessaires afin que Nazmine, 37 ans, puisse recouvrer la vue. Zordi avek lekip de Top FM, kouma zot trouve, nou amenn bann danre alimanter, nou amenn bann kouet, nou amenn enn zoli churidar pou so mama, pou li, so ti frer, nou amenn bann gato, tou sa, sa se enn premie ki nou vinn fer azordi. Deziem parti, se ki Top FM, lekip de Top FM, lekip de Top TV, se ke nou pou fer le maximum pou ki lamama de Aïcha retrouv so lavi, retrouv so lizie. Se sa, kan nou pou poz, mo sir, kan nou pou demann Aïcha ki rev ki li ena, dayer li ti dir sa lor Top FM, kan nou demann Aïcha ki so rev lor Top FM, li dir li anvi trouv so mama, so lizie reouver, be, se seki nou pou fer pou li. De nouveau à l'antenne lors de l'émission du Mid Morning Show avec Pamela Patten, Aïcha a révélé qu'elle se rend de temps en temps à une madrasa pour apprendre l'anglais et le français. Actuellement, elle apprend la broderie. Jean, dan lemision Affaires de cœur de Pamela Patten, ti ena enn zenn demwazel ki'nn telefone o nom de Aisha, ki ena 13 an. Li'nn telefone, ti partisip dan lemision parski li ti pe anvi aport so lexperyans ki ena konsernan kouma pret kas, dimoun pa rande, et cetera. Me swit a sa, Pamela Patten ki poz li kelke kestion, "Be Aisha, 13 an, to pa'nn al lekol?" "Non, mo'nn aret lekol." Kifer to'nn aret lekol? Parski so mama, inn gagn 4 an de sela, inn perdi so lizie, so ti frer, ki ena 4 an, so papa, ki'nn fer loperasion so de bwat zenou, plis so papa enn pansioner, li pe get so papa, so mama, so ti fami. E azordi, lekip de Top FM, nou pa finn res insansib a sa. Lezoditer ki'nn telefonn nou, ladireksion, lezanimater, lezournalis, tou lemonn, administrasion, nou finn met lame ansam pou omwin sa de trwa zour ki pe vini la pou Ramadan, zot kapav fet li bien, zot kapav pas enn tre bon moman. Wi, mo pastan sa. Radio, e mo kontan ekout Top FM, e sirtou Affaires de cœur. Mo amenn mo mama dan lasaldebin, mo ekip mo mama. Mo donn li so dipin, so dite, mo pegn so seve. Me lerla, mo fini ek mo mama, mo get mo papa. Parey, prepar dipin, dite. Papa, li inpe pansioner e li fer loperasion de bwat zenou. Me papa isi pa kapav lev ase lour, pa kapav mars boukou. Mo get papa, mo get mama, e mo ti frer dipin pou al lekol. Mo al kit li lekol, mo al sers li lekol, mo al kit li madrasa, mo al sers li. Wi, mwa mo kwi, mwa mo ekip zot tou dan lakaz. Met enn stop, parski mo dir mo bann mis e mo bann profeser, akoz mo mama malad, mo bizin get mo mama, mo pa le personn get mo mama, parski sa lavi inn arive la, mo pa tro, mwa mo get mo mama, e kan mo mama bien, lerla mo pou ale. Voilà. E kan nou pou kas karem, parfwa ena, parfwa pena. Grama, lot zour la, ler nou pe kas karem, pa ti ena nanye, nou'nn kas karem avek enn ver delo, avek enn tam. Me vwala, parfwa li dir pou nou, parfwa li soz. Me kan pena, par exanp, to pena kiksoz pou to kwi, e la to ena to ti frer ki to bizin donn manze, e li pa konpran nanye, lerla ki li manze, si pena nanye, ki li pran li manze? Si pena nanye, nou get dan tou, si nou gagn enn dipin rasi, nou rousi li, nou bwar ek delo. Parfwa si pena mem dipin la, nou gagn diri, nou met dan delo disek, e vwala. Anfet, mo mama, mo papa ankouraz mwa toultan. Zot dir mwa, bizin pa dekouraze. E lev nou lame, nou kriye Bondie mem. Me vwala, mo mama, mo papa ankouraz mwa boukou. Zot ankouraz mwa, zame mo dekouraze. Si pena, mo pa pou al tap laport dimoun, mo pa demande pou bann la dir, "Ah, enn sarite", non. Mo pou trase, mo pou gete ki ena. Kem dipin, kem ninport kwa, mo pou donn mo mama, mo pa pou les zot san manze. Nazmine a remercié l'équipe de Top FM de tout cœur. Comme l'a dit Pamela Patten, cette affaire a eu un impact extraordinaire. Depuis hier, cette famille qui n'avait rien à manger a pu avoir un repas chaud et pourra dormir sur ses deux oreilles. Ki to'nn anvi devenir enn zour, ki to'nn anvi achieve, mo konpran ena to mama, to papa ki la, to ti frer, ki to'nn anvi arive, ki to'nn anvi, ki to rev dan lavi? Enn otes de ler, me mo pa tro sir, akoz mo pa'nn ase konn lir, e vwala. Vwala, non, be, zisteman, to kone tou bann rev, nou bizin pran kouraz. Me apar sa, ki pou to frer, par exanp, ki to ti anvi ki li vini to frer? Pauvreté et négligence médicale. Le cas d'Ayesha, 13 ans, et de sa mère Nazmine soulève une vague d'émotions. Ah, mo ti bonbon. Ah, je t'aime. Toujours là pour toi. Demain, to promet mwa ki enn zour si mo mor, to get to frer bien. Hein? Toujours mama la pou twa. Mo ti baba. Deuxième rencontre hier avec cette famille à la Plaine Verte. Ce triste cas que vous avez suivi sur Top FM et Top TV a bouleversé plus d'un. Top FM et Top TV ont immédiatement déclenché une opération solidarité interne. Nous ne sommes pas restés insensibles au malheur de cette famille. Après avoir recueilli une somme importante à la radio et parmi les auditeurs, l'équipe de Top FM s'est rendue à Plaine Verte une fois de plus. Une deuxième visite pour offrir des denrées alimentaires, des couettes, des vêtements pour la famille. Cette dernière, qui n'avait aucun vêtement neuf pour la fête Eid, était toute joyeuse et émue à la fois. Chers téléspectateurs, mersi zot pe retrouv nou sur Top TV. Kouma zot finn tande, le 28